Tribunal Constitucional Plenum hispiykachisqa 11 pata primera audiencia pública remota nisqata, hinaspam saqiykusqa 37 votokunata constitucionales qatipakuykunata. Kaykunam hamusqa Perú suyunchik ukukunamanta. Kay llamkaysi hayarisqa amparo qatipaywan Ministerio Público churaykusqa Primera Sala de Derecho Constitucional hinallataq Social Transitoria de la Corte Suprema de Justicia de la República contranpi. Colegiado llamkaq votoman churaykusqa 23 amparo qatipakuykunata, 13 habeas corpus qatipaykunata, hinallataq chulla habeas data qatipayta. Kaykunam hamusqa Ancash, Amazonas, Arequipa, Cusco, Huaura, Huánuco, Huancavelica, Ica, Lambayeque, Lima, Santa, Selva Central, Sullana, Pasco, Piura, hinallataq Puno, Sullka suyukunamanta.